nguTagivas Power waseMtyintyini kuCofimvaba kwiphondo leMpuma Koloni, kuthiwa ayingomandla yeha, ebeqobisana nenye yenkomo yalapha eMtyintyini ekuthiwa nguYeha lowo. UTagivas Power kuthiwa hayi unawo amandla 1 ngoba ukwazile ukuyiwisa le nkomo. Kuthiwa uTagivas Power iza kube inguye umntu oza kube ethutha izitulo, elungisa intente, ethutha nezipika kwinkomfa yamadoda odwa kulo nyaka uzayo. Kuthiwa zange yabakhona tu indoda eMtyintyini kuCofimvaba eyakhe yawisa inkomo iyodwa ingancediswa ngumntu. Kaloku kuthiwa ixesha elininzi amadoda kwiphondo leMpuma Koloni aye afune ukuncediswa ukuwisa inkomo. Abantu abangoosisi nabantu abangoomama kuCofimvaba bathi bayayizebula into yokuba kubekho indoda enamandla njengoTagivas Power. Kuthiwa eli gama lise-ayidini, ayilo gama nje eliqwetywayo, kwaye utata kaGivas Power wamthiya ngesizathu umntanakhe. Kwaye siyamncoma kakhulu umama uNokhuselo, sisithi sihle isizalo sakhe xa ezakwazi ukuba nendodana enje ukusebenza. Sisithi angayilunga ukuba yiyo ingcibi, angayokha indlu eyedwa, azithuthele izitena eyedwa. CNBC simothulela izi-straight cap zethu, simnika inkxaso engagungqiyo. Sisithi phambili Tagivas Power, phambili. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841, elam igama ndingusoze ndikulahle themba lam, ndawujikwa nguwe. Ifani yam ndingungwatye Narhumane, ndiseMtyintyini location eCofimvaba kwiphondo leMpuma Koloni. Lo nguBramzakes uMzayifani Chwithinja, ngowasekhaya lethu eDikeni apha kwiphondo leMpuma Koloni. uBramzakes lo yindumasi kasaziwayo, intshatsheli kaMpondo Zihlanjiwe Phumizandla, neqaqambileyo ekuqambeni nasekuculeni iingoma ezimnandi ezonwabisayo. Kuthiwa kwindawo enaye kusoloko kuyiyizelo, kuziziyolo, kubhiyozelwa umculo wakhe oncamisa umxhelo nowonwabisa kunene. Kutshanje uBramzakes lo ebengeniswe kwisibhedlele sikawonke-wonke iCecilia Makhiwane eMdantsane, phofu engagulanga kuyaphi, ngaphandle nje kweqabaza, ithontsana lwengqondwana nje ncinci ekucaca uba ayinxulumani ncam nendawo ekuphehlwa kuyo iingcinga zakhe. Le ngoma ayicula kulo mshicilelo kuthiwa uyihlabele nje emizuzwini embalwa emveni kokuba ugqirha wakhe empapashele ukuba sele siphunyeziwe isicelo sakhe semali yendodla sabantu abakule meko yakhe. Mveke uBramzakes entyiloza ngoncuthu-mazangwa le ngoma, ebhiyoza, ekhankanya, ekwabalula indlela ekumnandi ngalo kweli loMzantsi Afrika. Ndingukhwele ebhasini Sithende Senkawu kwiindaba ze-CNBC, ndiseDikeni.